Imphal International Airport agi April gi tang kunmari da lupa crore 5 lakh humudra taruk lising humudra nithoi ga chamnga ga yankai oigadaba kg tara henba gold bar humpu manga anti smuggling unit Imphal Customs Division na fagat kiba case aduda chenaba police na fagat khraba Air Asia gi Assistant Security Officer bu ngarang Chief Judicial Magistrate Imphal West na bail pibagi ayaba pikidre Chimerong West Imphal East District agi chahi kontra nipan suraba Air Asia gi Assistant Security Officer Thangjam Rajesh Kumar Apokpa TH Megachandra case asiga mari leinana police na June gitang nipanda fagat kibani aduga court na mahakpu June gitang kunhumdoi fawba judicial custody da remand takibani. Arunachal Pradesh ki district ahum Tirap Changlang amadi Longding TCL region haina sukhangariba mafam asigi hojik oriba law and order gi fibam gi matangda Arunachal Pradesh ki governor brigadier retired Dr. BD Mishra na nunang bafundokre asukpa forest mafam kaya leiba district ahum asida north east ki insurgent outfit singi changjafam makoigi mafam oire haina mahakna fundokre. US World University Ranking no Pongba 2023 edition gi World the Lady Universities in the ranking the Indian Institute of Science Bangalore na India gi oina khwaidi gi wangba university oire Indian Institute of Science na world gi oina rank chamaga yankai manga da leire aduga IIT Bombay na world gi da rank chamaga humkudara nithoi da leiduna India gi oina ani subada leiri loinana IIT Delhi na rank chamaga humkudara mari da leiraga India gi oina hum subada leiri. India na ngarang Vietnam the high speed guard boat tarani thoi pikre piriba boat singadu India na Vietnam gi damak piba $1 million chama gi defense line of credit ki makhada lokat ki bakongthang amani ngarang India gi defense minister Rajnath Singh na masamak Vietnam da chatuna Vietnam gi Hong Ha shipyard ta boat sing adu kutsinakhi Vietnam is border guard force na operate tawgadaba boat tarani thoi gi manungda mangana India da taraga lemhori ba taret na Vietnam da sakhibani boats kusinabagi thoram aduda defense minister Rajnath Singh na India amadi Vietnam gi marakta defense ki projects kaya ama su tungda unna paiminaba ngamgani haina thajaba phangokhi. India gi punba COVID-19 active case ki masing lising contractor ruk chaniga humputareta haigatkre haukiba pungkut mari da COVID-19 gi anoba active case lising tare chamnga ga maripumari report awrki aduga mioi lising ahum chatret ka maripudra thoina COVID-19 gi fagatkre aduga kunga mari na lekhidre Masi tharga leba sida COVID-19 namaram oiraga lekidabagi apunba masing lakh maga lising kunmari chatret ka niputaret sukre. India da COVID-19 gi vaccine dose apunba crore chamaga maripudra mari lakh humpudra taruki mathakta kapthokre.